eka kunengo yumo watene na tene haleluya matukueli mamwai wakana utoi wakononi watumbwani cheba kwasya mutumia taja fethi mwaniki mwalimu witu mwakatutia hindi nundu ngai witu mwana vitasya tata mwanitwa uthasya vyumu wana muwo watene tafethi kangali mwaniki yumu wana muwo yumu wana muwo tata mwatukonana tata ide witu twigwia yumu wana muwo yumu wana muwo tata mwatukonana twina chava kingi na kima kwa kinene kwasya mundu takutata wiyani wangai mutumia wa muikio unendete ngai kwiyumya wiyani wa mwiyai atatalangala matata tafethi kangali mwaniki yumu wana muwo yumu mwana mwaniki tata mwatukonana yumu wana muwo atinatine yumu wana muwo yumu wana muwo tata mwatukonana tafethi kangali mwalimu mutumio nena kithito unendete kisomo na maendeleo musini wake musi wake unai kindu chambe kwikala na Mungu na mukasya nasyo isomenesa muimi munene na muithi wa indo mutumio nena Mungu na kila mundu nduwani yake tafethi kangali mwaniki yumu wana Mungu ida witu yumu wana Mungu tata mwatukonana ida witu twigwia yumu wana Mungu yumu wana Mungu tata mwatukonana andu mandu wa ito manakwita mwalimu nundu wa mabunisya maundu maingi na mapata mwalimu wa wathi masukulu mekivathukanyo kuteja na kusomethya ndi wandu wanito ingoni situ mwalimu mwandu kauma yumu wana muwo mwalimu mwatukonana tata tafethi kangali mwaniki yumu wana muwo mwalimu yumu wana muwo tata mwatukonana ide witu twigwia yumu wana muwo yumu wana muwo tata mwatukonana yumu wana mwiye inakwiya vala vasyowe mandhiela waithayo tata witu twigwia yumu wana muwo musi waku tata wimoko ni maseo utongo ini wa maiki mwaniki musi waku tata nukuthi kungama mami witu mbitwesi mukai nukethi wena thina mama twiva mwenaku tafethi kangali mwaniki yumu wana muwo tata witu yumu wana muwo tata mwatukonana ide witu twigwia yumu wana muwo yumu wana muwo tata mwatukonana yumu wana mwaniki tukonana nao kumzika na wani mama bitwesi mukai wimwiya mwendo wakuwata yumu wana muwo mwendo mwatukonana mami bitwesi wimwiya mwendo wakuwata yumu wana muwo siti mwatukonana mwendo wakwa nikwiya yumu wana muwo siti yumu wana muwo siti mwatukonana sana sanja fethi kangali mwita bya ithe wenyuwata yumu wana muwo tata mwatukonana maiki mwaniki na reto na jaki mwenda diata yumu wana muwo tata mwatukonana Rona na Rosi na Queen mwita bya diata yumu wana muwo tata mwatukonana Kadi na Alfredi mwita bya tata yumu wana muwo tata mwatukonana Susani na Vicky na Kendi mwita bya ithe wenyuwata yumu wana muwo tata mwatukonana Masinduku mwana wita bya ithe wakuwata yumu wana muwo tata mwatukonana ai masi mwana wita bya tata yumu wana muwo tata mwatukonana ai yumu wana muwo tata yumu wana muwo mwalimu yumu wana muwo tata mwatukonana anonzuku chanja fethi kangali mwita bya babu wenyuwata rest in peace babu mwatukonana Elijah na Betty na Danu mwita bya babu wenyuwata
tukonana. Jeff Mitau witabia babu wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Steve na Viana witabia babu wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Fedi na Magi mwi ya babu wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Christian Mwati mwi ya babu wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Maya Nataya witabia babu wenyu wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Jeremiah na Emmanuel witabia babu wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Baraka na Mukai mwi ya babu wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Tepu Wanyutu witabia babu waku wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Emmanuel na Lini witabia babu wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Tepu wa Maiki witabia babu wata. Rest in peace babu mwa tukonana. Jumuwana muwa umau. Rest in peace babu mwa tukonana. Kanisa wa Ezi Chondoni witabia mwalimu wata. Jumuwana Mungu mwendwa mwa tukonana. Anyanya Matata witabia munyanya wenyu wata. Jumuwana Mungu mwendwa mwa tukonana. Mutui wa Chondoni witabia mutui wenyu wata. Jumuwana Mungu mwendwa mwa tukonana.